Arkadaşlar herkese merhaba, ben Doktor Mahmut. Bu videoda size matematiğe nasıl çalışılması gerektiğini öğreteceğim. Birkaç tane taktik vereceğim. Şu an 25 yaşındayım. Tıp fakültesini bitirdim. Ve bütün hayatım boyunca, bütün öğrencilik hayatım boyunca matematiği çok sevdim. Hani matematik görünce, matematik sorusu görünce direkt gidip çözesim geliyordu. Neden böyle oluyordu? Çünkü ben matematiği yapabiliyordum. Neden yapıyordum? Temelim vardı. YGS'de 40 net yaptım ben. Yani bildiğim full yaptım. Sen de 40 net yapsan eminim ki sen de çok seveceksin matematiği. Ama bazı taktikleri bilmediğin için, nasıl çalışman gerektiğini bilmediğin için sürekli hep bir şeyler eksik kalıyor. Ve sen matematiği tam anlamıyla yapamıyorsun. Hevesin de kaçıyor yani doğal olarak. İddia ediyorum ki bu videoyu tamamen izledikten sonra ve eksiksiz yaptıktan sonra yaklaşık bir 20 net falan artacak. Eğer ki eksi netlerdeysen seni 20 nete çıkaracağım. Bunu daha önce denedim, anlatacağım birazdan. Hani 20 net yapıyorsan şu an 25-30 net artık neyse. Hani kesinlikle senin netini artıracağım bu videodan sonra. Denedim demiştim ya. Daha önce abimle denedim. Abim hiç çalışmadı matematiğe. Hiç ilgisi yoktu. Hani matematik görünce kaçan insanlar var ya. Tam olarak onun gibiydi. Ve bir sınava girmesi gerekti. Mecburen de çalışıyor yani. Çalışmadan, Türkiye'de matematiğe çalışmadan bir yere gitmek olmuyor. Hani biz de mecburen çalışmak zorundayız. Geldi bana dedi ki Mahmut, ben matematiğe nasıl çalışacağım? Beni çalıştırır mısın? Ben de ona bazı taktikler verdim. İlk başta bir seviyesini ölçtüm. Birkaç soru sordum. Seviyesi gerçekten berbattı. Artı 2 ile eksi 2'yi topladı, 4 buldu. Hani tam sayıdır, doğal sayıdır. Sayılar hakkında hiçbir şey bilmiyordu. Yani bu seviyeydi. Kalkıp da ben bu adama x'i öğreteceğim yani. Gözümü kararttım. Ve güzel bir taktikle gittik. 7-8 ay sonra sınavda 23 net yaptı. 22 mi 23 net yaptı yani. Aradaki farkı görüyorsunuz değil mi? Hiçbir şey bilmeden o sınava girse eminim ki eksi netler yapacaktı. Bildiğin 30 net falan artırmış gibi bir şey oldu. Neyse, size o zaman bu taktikleri vereceğim. Videoya geçmeden önce kanalımı tanıtmak istiyorum. Bu kanalda tıp fakültesi hakkında, hani tıp fakültesini nasıl kazanırsın, tıp fakültesi nasıl bir yer, mezun olduktan sonra karşına neler çıkacak ve ders çalışmak hakkında bilgiler veriyorum. Nasıl verimli ders çalışırsın, ben nasıl ders çalıştım. Eğer ki ilginiz çekerse kanala bakın. Beğenirseniz de abone olursanız sevinirim. Şimdi siz neden matematiği yapamıyorsunuz? Bir onu anlatayım. Arkadaşım valla eğri oturup doğru konuşmak lazım. Sen kalkıp da ilkokulda, ortaokulda tüm derslerde arka sıraya oturdun mu? Matematik dersi için. Arka sıradaydın değil mi? Ve dersini adam gibi dinledin mi? Yani dinlemedin. Herkes dinlemek zorunda değil ki. Hani ilgini çekmiyorsa öğrenme. Hani Türkiye için geçerli değil de bu. İlgini çekmiyorsa öğrenme. Ben de sosyal dersini hiç sevmezdim. Hiç dinlemiyordum. Hep ben arka sıradaydım. Arkadaşlarımla konuşuyordum. Ve sosyali yapamadım. Ama sen de matematikte böyleydin. Ve matematiği bundan dolayı yapamıyorsun. Temelini hiç atmadın. Matematikten nefret ettin. Ve bundan dolayı da matematiği yapamıyorsun. Matematik de uzaydan gelen bir şey değil sonuçta. Şu an senin için de geç değil. Ve çalışınca yapacaksın. Daha önce çalışmadın ve temelin olmadığı için yapamıyorsun. Biraz çalışınca, biraz sabır gösterince olmayacak bir şey değil kesinlikle. Ben zaten bu videoda senden tek bir şey isteyeceğim. O da sabır göstermeni. Yaparsın bence. İnşallah yaparsın. Niye sabırlı olmalısın? Sonuçta bir şeye başlıyorsun ve önüne %100 engel çıkacak. Soruyu çözemeyeceksin. Bir sürü soruyu çözemeyeceksin mesela. Bir test gelecek. Hiçbir tane bile doğru yapamayacaksın. Ama 6 ay dayan. 6 ay sonunda eğer ki yüksek net yapmazsan videonun altına gel yaz de ki lan sen ne biçim adamsın. Ben 6 ay çalıştım. Benim 6 ayımı geri ver. Ben de sana cevap vereyim. Lan izlemeseydin. İzlemek zorunda mısın falan. Sonra seni engelleyeyim. Tamam mı? Neyse, şaka bir yana. Ciddiyim. 6 ay sonra gel de ki ben bu videoyu izledim ama bana hiçbir katkısı olmadı. İşte o zaman ben de utanayım yani. O kadar kendime güveniyorum. O zaman taktiği vereyim. Şimdi başlayacaksın sen derse. Matematik kitabını önüne alacaksın. Ama hangi matematik kitabını? İlkokul birinci sınıf kitabını. Yani kendini küçük görme. İlkokul birinci sınıftan başlayacağız. Temelin yok senin. Açacaksın kitabı. Birinci sınıfta ne var? Bir artı bir, bir artı 2. Yani bu tarz şeyler. Ha, biliyor olabilirsin. Biliyorsan hızlı hızlı geç. Tamam mı? Sadece eksiğin var mı yok mu onu göreceğiz. Toplam 10 dakikanı alır ya. Hani zamanımı niye harcayayım ki diye düşünme. Aç, bir bak, sayfayı çevir. İkinci sınıfa geç ondan sonra. Birinci sınıfı tamamen anladıysan eğer ikinci sınıfa geçiyorsun. İkinci sınıfta mesela ne öğretilmişti? Ben hatırlıyorum. Çarpım tablosunu ezberlemiştik biz o zaman. Mesela
çarpım tablosunu ezbere bilmeyen bir sürü insan var. İkinci sınıfı atlamış. Adam çalışmamış. Sen eğer ki ikinci sınıfı o zaman atladıysan şimdi geç değil. Şimdi ikinci sınıfı tekrar öğren. O çarpım tablosunu adam gibi ezberle. Eksiğin olmasın. Çünkü senin çarpım tablosunu ezberlemediğin zaman üçüncü sınıfı daha zor yapıyorsun. Ve böyle hevesin kaçıyor soruyu çözemediğin zaman. Çarpım tablosunu ezberleyen kişi hızlı hızlı yapıyor. Ve adamlar daha hevesli, daha iyi bir şekilde başarılı oluyor matematikte. Sen ezberlemediğin için bir sürü yılın kayboluyor. Çarpım tablosunu ezberliyorsun ve ikinci sınıfta ne eksiğin varsa tamamlıyorsun. Hani diyorsun ki ben tamamım artık. O zaman üçüncü sınıfa geçiyoruz. Üçüncü sınıfta ne eksiğin varsa tamamlıyorsun. Dördüncü sınıfa geçiyorsun. Mesela dördüncü sınıfta adamlar problem anlatıyordu. Problemlerin temelini anlatıyor. Sen dördüncü sınıfa eğer atladıysan dokuzuncu sınıftaki problemi nasıl yapabileceksin ki? Adam dördüncü sınıfta sana kolay kolay soruyor. Diyor iki tane inek var diyor. Üç tane tavuk var diyor. Bu kümeste kaç tane ayak vardır diyor. Hani sen bildiğin ineğin dört ayaklı olduğunu biliyorsun. 2 çarpı 4 diyorsun. Tavuğun iki ayaklı olduğunu biliyorsun. 3 çarpı 2 diyorsun. Topluyorsun. Bu şekilde 10 buluyorsun. Bak çok kolay değil mi bu? Ama sonra gidiyorsun dokuzuncu sınıfa. Adamlar artık senin dördüncü sınıfa öğrendiğini düşündüğü için daha zor soru soruyor. Ve sen kesinlikle yapamıyorsun o soruyu. Neden yapamıyorsun? Dördüncü sınıfa atladın. İşte dördüncü sınıfa çalışman lazım bu şekilde. Hani şimdi 2 ve dördüncü sınıfı çok önemsediğim için sadece onlara bakmayın. Sırasıyla gidiyorsunuz. Tamam mı? Taktik bu. Atlamıyorsun kesinlikle. Dördüncü sınıfı tamamen yaptıktan sonra beşe geliyorsun. Beşi yapıyorsun, altıya geçiyorsun. Altıda x yani x'i öğreniyorsun. X nedir? Yerine bir şey koyuyorsun ya mesela. Yani bilinmeyen terim. Onları öğreniyorsun. 7'ye geçiyorsun. 7'de başka bir şey öğreniyorsun. Bu şekilde 8'e kadar hepsini 4 ayda kesinlikle öğrenirsin. 4 ay. 4 ay çok büyük bir şey değil. Yani hayatımızda ne kadar sürelerimiz boşa geçiyor. 4 ayı sadece oraya verirsek 8. sınıfa kadar çok güzel bir temel atarız. Ondan sonra kaçıncı sınıfta olduğunu bilmiyorum. Farz edelim ki üniversitedesin. Kendini bir şekilde yine adapte edeceksin. Ve bu sefer liseden 9, 10, 11, 12'yi düzgün bir şekilde öğreneceksin. Ya matematik birini olmadan diğeri olmuyor arkadaş. Böyle bir ders yani ha. Sen kalkıp da toplama işlemini bilmeden diğer hiçbir şey yapamıyorsun. Yani bilmen lazım. Temelini düzgün atman lazım. Temelini biraz sağlam atınca da çok başarılı oluyorsun. Dediğim gibi ben full yaptım. Yani benden hiçbir farkın yok senin. Ben sadece matematik temelimi adam gibi attım. Çarpım tablosunu ezberlerken çok mutlu oluyordum. Mesela ilkokula başlamadık. Daha okula başlamadık. Benim yaptığım ilk şey 50'ye kadar saymaydı yani. Matematiğe demek ki doğduğum zaman matematik diyen insanlardan. Şimdi bu ilk taktiğim bu. Bu cidden biraz zorlu. Ama bu yolda inşallah başarılı olacaksınız. Ben size güveniyorum. İkinci taktiğim ise şu. Şimdi matematik sürekli mantıktır diyen insanlar var ya. Matematiğin %50'si mantık, %50'si ezber arkadaş. Hani burayı unutma. Tamam mantık olması lazım ama sürekli mantık diye bir şey yok. Ben mantığı yapamıyorum, bırakayım. Ben de ezberi yapamıyorum. Ben niye bırakmadım? %50'si de ezber değil mi? %50'si nasıl ezber? Tamam, çoğunluğu mantık olması gerekiyor bir teorik olarak bakarsak. Ama adamın biri çıkmış mesela Pisagor. Lan düşünmüş bu üçgen böyle böyle bir üçgen var yani. Adam mantığını kullanmış. Bulmuş bir tane formül. Ezberle. Sen ezberlersen daha tekrar mantık yürütmene gerek kalmayacak. Anladın mı? Mesela merdiven soruları var. Adamın bir tanesi oturmuş düşünmüş. Yapamamış soruyu. Böyle uzun uzun çok kocaman kocaman sorular, tamam mı? Alt alta 1 bölü 1 artı 1 bölü A artı 1 bölü B şeklinde böyle uzun uzun gidiyor. Adam bir tanesi düşünmüş. Lan ben buna bir tane yöntem bulayım yani. Yöntemi de bulmuş. Sen de o yöntemi ezberlersen tekrar yöntem bulmak zorunda kalmayacaksın değil mi? Yani birazcık da bu. Hani yöntemi bilmen lazım. Korkmayacaksın ezber yapmaktan. Sürekli ezberledikçe zaten soruda çözüyorsun ya, unutmuyorsun ezber yaptığını. Neydi ya, ben unuttum şimdi formüllerin hepsini. 6 senedir soru çözmüyorum, bak şimdi kötü örnek olmayayım. 6 senedir soru çözmediğim için unuttum. Yoksa unutmazdım. Yani ne kadar çok işine yarayana kadar öğren. Sonuçta işine yaramadığı zaman da matematiği bırakabilirsin. Matematik de senin tüm hayatın olmak zorunda değil yani. Matematiği sevmek zorunda değilsin. Matematik senin ihtiyacını gördüğü kadar matematik yani. İhtiyacını görmedikten sonrası boş. İhtiyacını gördüğü kadarını öğren lütfen. Ve başarılı ol. Hani başarılı olmak için bir adım olarak gör matematiği. Böyle görürsen daha başarılı olacaksın. Neyse, video bu şekildeydi. Dediklerimi tekrar kısaca bir özetlemek istiyorum. Birinci sınıftan başlıyorsun. Şu anki bulunduğun sınıfa kadar
hiç atlamadan, hani 10 dakika mı? 10 dakikayı bakacaksın arkadaş. Hiç atlamadan bütün sınıfları öğreniyorsun tekrardan, sıfırdan. İkinci taktiğim ise birazcık ezber yapıyorsun. Daha önce insanların mantıklarını kullandıkları şeylerin ezberini yapıyorsun. Eğer bu şekilde yaparsan başarılı olmaman imkansız. Beni dinlediğin için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak.